Hai warga Kediri, cobain bakmi chili oil di Kediri. Namanya tuh bakmi Vengkolan. Berlokasi di Mongosidi, Pakelan, Kota Kediri. Aku pesen bakmi sapi komplit, bakmi ayam komplit, pangsit rebus, dan pangsit goreng. Harganya cukup ramah di kantong loh, bakmi mulai 15 ribuan aja. Jadi, buat kalian yang pengen cobain bakmi Vengkolan yang ada di Kediri, langsung aja melipir. Buka mulai jam 5 sampai jam 11. Yuk, cah, buruan cobain.